Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум, аьлла, салам-маршалла ду нохчийн къоме. Тахана Дала мукъалахь дуй, вай нохчийн къомана уггар цхьа коьрта, уггар хаа дезаш долу, тахана вай довза дезаш тӀаьхьалонан къамелах лаьцна дуй, эр ду аса, Дала мукъалахь, сийлахь волчу АллахӀ Делан пурбанца. Тахана вай хӀокху дуьненахь массанхьа дуй, цхьа ший-ший бала эцна, ший-ший сингаттам, вай къоман общий ду и дан, ну, тӀаккха а дуй, иштта хӀокху дуьненан массанхьа ду вай дуй, дӀасадаьржина дуй, тӀаккха меттадан гӀерташ, тӀаккха цу тӀехь шен дӀадисдала гӀерташ къахьоьгуш дуй. Ну, тахана вайн дукха чӀогӀа дуй, довза дезаш, хаа дезаш цхьа хӀума ду. ТӀаьхь-тӀаьхьа тӀеяхучу заман чохь хӀинца тахана а дуй вай тӀаьхьалонан, вай хьалакхуьуш йолу поколение, вай къомана кхин вай мостагӀаш, вай ловзор доцуш, хьийзор доцуш, вай зулам чудохьур доцуш дуй, вай къам эгӀийна, вай тӀаьхьало эгӀийна, кегий нах эгӀийна, цӀера юккъе кхуьссур доцуш дуй. Цундела чӀогӀа коьрта хӀума дора дуй, чӀогӀа хьекъалца, кхетамца дуй, хьалаца дезаш, чӀогӀа лардан а дезаш дуй. Тахана вай нохчийн пачхьалкх Ичкери оцу дуьненан къобалйина легитимность дӀа а хӀоттийна дуй. Иштта тахана вай маьрша долчу хенахь дуй. ХӀокху дуьненан юкъахь иштта вай нохчийн пачхьалкх Ичкери президент Аслан Масхадов легитимный, оцу дуьненан мел йолу юкъера дуй, организацеш, пачхьалкхаш йолуш дуй, выбрать йина. И вай дӀахӀоттийначу хенахь, имперера толам а баьккхина, вай сий, ларам, дозалла дукха чӀогӀа къам дуй хӀоьттинчу хенахь, вай и легитимность бохург, и чӀогӀа деза хӀума дуй, истори человечества мел ю, и юридически бух бу и, хьекъал долчарна хаьа иза ду. Любойчунна дӀагайта дуй, юридически агӀор дуй, факт ю и, доказательство ю и, къовса, бакъо шен дӀахӀотто, иштта президент, и ша ду, дукха-дукха хӀума ду и, АллахӀ Делера совгӀат ду иза къоман, АллахӀ Дала иза бусалба динца хьаэцча, некъаца хьаэцча, редко эр ду-кх вай нохчийн къоман дуй, ма-даллара иштта кхочуш совгӀат ду иза дуй. И вай мостагӀий иштта эш аьлла, и дӀадаккха, и хууш, оцу дуьненан хьалха вай истори дахар мел ду, и легитимность вай мел ю, и Делан совгӀат мел ду, вай къам хӀаллакдалур доций, вай и бух буй, вай истори ю хууш, цара вайна чу и кечйина, и хӀаллакъян, и национал-предательш, иштта вай керста кхечу бусалба ю боху вайца гамо йолу пачхьалкхаш хьахийна йолу керста, цара эцу гӀазкхашца массо а агӀор кечйина и ваххабиш, и ши течение яра, национал-предательш, и ваххабиш аьлла дуй. И чӀогӀа кӀоргера хаа дезаш ду вай къоман, уьш мел ямарта, мел тешнабехк цара дина долу зулам. ХӀинца а до конца адаман ца кхеташ долу. И ас тахана Дала мукъалахь, Делан пурбанца хьадоьрлур ду иза дуй. Эцу шина теченица вай нохчийн пачхьалкх Ичкери и легитимность дӀаяккха, и шадерг дакъаза даккха, сий дайа, цара и хӀокху дуьненан тӀе мел йолу преступленеш, вер, ваккхар, вадавар, массо а зулам цара деш дара дийнахь, буса, и церан чекх ца долуьйтуш, нохчийн пачхьалкх Ичкери Ӏелла долу тхо а дара. И церан оха чекх а ца далийтара. Кхин шайн дан хӀума ца хилча, шайн ницкъ ца кхаьчча дуй, цу тӀехь дуй, дан хӀума ца хилча, тӀаккха цара дина году аьлча, гӀазкхаша эцу Дагестанехь кечйина дуй, и суьйли дуй, церан орца дан гӀо де алийтина, ваххабиш хехкина чу а бахийтина, гӀазкхаша и тӀом чу бира. И вай нохчийн пачхьалкх Ичкери легитимность, и вай президент легитимный, и дӀадаккха дуй. ТӀаккха и тӀом чу беанаш, и национал-предательш, и тахана эцу Ӏедале гӀазкхаша дӀахӀиттина бу, и ваххабиш, и дакъа ду иза, иштта чу беана бу и цара. Эцу ваххабиш иштта и чу бар, уьш и национал-предательш тахана дӀахӀиттинаш, уьш чӀагӀбинаш, и нохчийн пачхьалкх Ичкери дӀаяьккхинаш, и ши течение ю. ТӀаккха цига чу а бахана, и хьа а баьхкина, и гӀазкхий, и национал-предательш тахана и власть дӀа а хӀоттийна, тахана хӀокху дуьненан хьалха эхь, бехк дакъа, кху дакъа лелаш бу, и зулам кхин а, и питана лела а деш. Шаьш мунепакъашна дуьхьал тӀом беш бу бохуш ваххабисташ, шаьш ваххабисташна дуьхьал тӀом беш бу бохуш мунепакъаш, иза гӀазкхашка, шаьш хӀаллак, вай къам честа а честуьйтуш, и бераш эгӀа а деш хӀаллакдойтуш, и вай нохчийн пачхьалкх Ичкери легитимность хӀаллакйина, хӀокху дуьнен чохь дуй, цуьнан истори дӀайкхо 20 шарахь чохь дуй. И шаьш тахана и бина долу зулам, и дина долу питана, и къам, и цӀийла карчийна долу, иза эхь, бехк дан а доцуш, хӀинца тахана хӀокху дуьненан хьалха дуй, юха эцу национал-предательш дийнахь, буса а дуй, эцу гӀазкхашна бохк белла дуй, и ша мел йолу дуй, телевидение, информационный, эцу чу а хевшина, бела а боьлуш дуй, эцу гӀазкхаш, и двуглавый дуй, дьявольский символ йолуш дуй, эцу дукхой дуй, эцарна вежарий бу бохуш, марлилла уьш, и тӀом бала а бина, уьш чӀагӀбина, и тӀом чу а беана, уьш дӀахӀиттина, уьш чӀагӀбина тахана лелаш болу ваххабисташ вай нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, цуьнан дуьхьал и хӀаллакдина дуй. Уьш бу тахана а дуй, шаьш хӀунда дина дуй, гӀазотехь ду, шаьш мунепакъашна дуьхьал тӀом беш бу, шаьш хӀара ду бо, и адам вай къам ю, ехош вай тила вай тӀаьхьало хьаьркхуьйсуш берш дуй. Тахана хӀинца ас дуьйцуш дерг цхьа жимма кхетам болчу, хьекъал долчунна, иза кхетар долуш, хьалаца кхетам болуш хӀума ду иза, царах ларван. И царел ямарта тешнабехк боьху, цӀаллиг цӀа хӀокху дуьнен чохь вай къам хила, вай пачхьалкх хила, вай маьрша хила, вай адам хила, вай нохчий хила, цаьргахь гӀиллакх яц, цаьргахь нохчалла яц, цаьргахь дуй, цхьанне агӀор вай маршо, пачхьалкх, цхьанне хӀуманна беза хӀума дац церан. И хӀаллакдара, и дӀадаккхара, иза Ӏуьйра тӀехула вай мостагӀий, эр ду-кх вай пачхьалкхаш, эцу гӀазкхаша, керста цара вайна дуьхьал кхоьллина дуй, тобанаш хилар доцург дуй. Цундела ас дӀабоху шуна, хӀинца тахана ас ма-аллара, цига цхьа а хьан генара хьекъал ца оьшу, и баха а бахана, и цуьйлеш мохь тухуьйтина, и гӀазкхий бала а беш, и тахана и национал-предательш дӀа а хӀоттийна, уьш чӀагӀбина, тӀом бу а бо, и нохчийн пачхьалкх Ичкери хӀаллак, иза дӀа а яккха, цуьнан дуьхьал дуй, ша мел долу и зулам тахана дан а деш летташ, и национал-предательш, уьш чубалийна дӀахӀоьттина и ваххабисташ. Цига кхин генара кхетам болуш, муьлхха цхьа жиммал кхетам берг, тахана ас дуьйцуш долу къамел дуй, иза хӀун ду хиъна, тӀехкхиъна, шаьш йоккха заман чохь дуй, царах сийлахь волчу АллахӀ Дала лардойла шу дуй. Цундела вай тахана эгӀабелла, и хӀун ду ца хууш дуй, царах дӀакхеттачаьрга боху вай дуй, сихонца царна улле дӀадолийша шайн дайшна, наношна, шайн вежарий, йижарий, шайн къам делхор ду, шайн тӀехьало дуй, хӀаллакъйийр йолуш дуй. Цара дина зулам ду шуна, хӀокху дуьне дахар мел ду, цаьргара дер долуш беркат дац шуна, хӀокху дуьне дахар мел ду, и зулам. И легитимность дӀаяьллачул тӀаьхьа, и гӀишлош, и цара йина йолу уьш, вай 50 шо, я 100 шо даьлча, хьаькхна дӀадехча, дуьне вай дӀа а дирзина, царна тӀехӀотта вай къоман, вай хьалакхуьучарна таг воцуш дуй, дукха чӀогӀа боккха кхераме дуй, бух бу шуна цара вахьабил гӀерташ верг дуй. Бакъдерг тахана иза ду, и вай къоман хаа деза, тахана хӀокху дуьнен чохь муьлххачу меттехь дуй, и ваххабисташ аьлла дуй, царна тӀехӀоьттина цхьа ала гӀерташ верг, и национал-предательш аьлла, царна тӀе а хӀоьттина дуй, уьш хьалхабаха гӀерташ верг, дӀахаийла уьш шайиш, уьш вай мостагӀий, уьш вай къам, вай эца гӀазкхий, вай мостагӀийш дуй, бохкабеллачарах хилар дуй. ТӀаккха и шуна хиъчхьана, тӀаккха вай и хьалакхуьуш йолу поколени, тӀаккха вай хьалакхуьуш долу вай Дала мукъ лахь дуй, тӀаьхьало а дуй, царна эгӀа а йийр яц, хӀокху дуьненахь дуй, хӀора ша волу-волчохь и нохчийн пачхьалкх Ичкери шен сий а деш, и мел деза АллахӀ Делан совгӀат ду а хууш, цуьнан юридический агӀор дуьненахь легитимность мел деза хӀума ду а хууш дуй, и ша долу агӀо вай ларъеш, сийлахь волчу АллахӀ Дала вай хьекъал, кхетам хьабевлла, АллахӀ Дала и лардан, шена тӀебогӀуш со нийса новкъа тӀехь, АллахӀ Дала вай нохчийн къам нисдойла дуй. Цундела дуй, Дала мукъ лахь дуй, вай Дала мукъ лахь вай, хӀокху тӀехь вешан дийна мел ду дуй, вай и нохчийн пачхьалкх Ичкери цаьрга хӀаллакьюьйтур яц, и бакъо вай хӀокху дуьненахь Дала мукъ лахь дуй, и дӀа а хӀоттош дуй, хӀокху дуьненан юкъера ООН массо а юридический агӀор бакъонца Дала мукъ лахь, АллахӀ Делан гӀонца вай дӀа а хӀоттор ю, кху эцу маршонца вай паргӀатдевр ду. Таханлерчу дийнахь церан эца тобанаш Ӏалашо дан хаалаш, вай истори, вай Шайх Мансур дуй, цуьнан иза дӀадахкар, вай устаз Кунта-Хьаьжи дуй, цуьнан дӀадахкар дуй, вай эвлаяаш дуй, церан дӀадахар, Дала декъал дойла уьш дуй. Иштта вай хӀокху тӀамашна вай Дудаев вай Масхадов, тӀаккха вай хӀокху тӀамашна даьккхина долу сий, ларам, вай къонахий дӀадахкар, и Ӏалашо бен цига яц шуна. И цара дийнахь бусалба тӀашна чохь болх беш бу уьш, хӀокху дуьненан дахар мел ду, эцу тӀехь цара дийр а бу иза дуй, и моттарнаш а лелош, массо а агӀор дуй, дац дуй, и харцонаш вайна юкъа хуьлуш ду. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вайн кхетам лойла, АллахӀ Дала эцу боьхаллах, эццера ямартлонах, эцу къиза, эцу теченешах, кхин йоккха заман чохь вайн нохчийн къам махкалойла иза дуй. Вайн нохчийн къам дуй, эцара хьа а цӀанделла, хӀокху дуьненахь вайша маршонца, вайша нохчийн пачхьалкх Ичкери паргӀатонца дахар дӀахӀотто АллахӀ Дала аьтту бойла. ХӀара диц ма деллаш дуй. ХӀара таханлерчу дийнахь и ала, и бакъо шуна дӀакховдо, хӀокху дийне ваккхар, алхьамдулиллахӀ бохуш, хастам беш ву шуна, и хьалаца кхетам болчунна, цу тӀехь хьекъал долчунна а дуй. АллахӀ Дала кхетам, хьекъал лойла вайна. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الحمد لله. لا إله إلا الله. الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. АллахӀ Дала аьтту бойла вайн нохчийн къоман. Хьалха йолу марша Ӏойла.